Santai. Inilah 105,9 FM. Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Paeng di Tola, na nipakaramulangi kopi-kopi kacapinga battu ri 105,9 FM. Jari, kemae tompa anjo Daeng Nanre inni ka'ring Doro Bo'bo' siagang Haji Jaga, kadiki rawa manjo. Appilangngeri inni. Appilangngeri na steriki, kemae apa Daeng Ote, ngapa intu siagang Daeng Billa, ngapa ngaseng intu mae? Coba nanre pala bage-bage. Apa nabage Daeng Tola? Iya, ka passare-sare. Erang tau, antu tena nakana erang inoi-nojeng. Nakana ja, Bu, belikan minojeng iya karena tena, karena dibenni parutu lompomi. Oh, karena ngejing ngarruka. Ngejing ngarru susu, saling. Iya, nani anne kopi kan aku kiringang tongi mange ri Kakanda Haji Muhammad Said. Iya. Barangkali inji ri Kalimantan. Oh, iya. Nia' tongi di Ngancu, ri Barawaja, siagang di Ngemba. Oh, irate ri Bonto Pajang, muko anne punna tena saba, insya Allah nalari naik seng taua assiara ri Bonto Pajang, ri balla'na di Ngemba. Iya. Iya. Baji'mi sambalu. Kelong, kopi papparapa empo battu ri Daeng Tola. Iya, memang. Apa wari cappoa, apa, setel dota. Inai raya. Anjo arinna tadi passinggi biasa nakana cappomo pau. Oh, ani. Alle kale pamilna katawalla pasadaeng sikatutui kinyawa kiparammoniko iya mandile. Punna tu burasa diboli, aggattanaji. Tantanti bari. Kiparammoniko nakunaya dinging-dinging tako naita matala dinging naita matala lusa. Kabori bela nampalangkara situa. Kade nikana video call, Daeng Tola. Ka punna video call nakana gambarji. Iya tau. Ka punna taunna nakana umma nyawana punna silante. Ka punna nakana gambar sambe kaleng. Ka nganu tong, ka rindu setengah. Rindu setengah deh. Alle kau nia' tonja kau nakke tau dingin na musu kale-kalenna, bambang jintu kuciniang dile. Bambang jintu kebiasaanna ji nau'rangi de, angngu'rangi cemmamami angi tu sipattallema. Ka punna naboya bate tangngai ria. Memang nae niboya injo pa'mai'na Daeng Tola. Iya, kalau nomor nyawa. Iya, nae ta'muria, jari punna gamusu siallo. Nakana tau aja ya. Pasti nipaboya pa'maiki. Iya. Alla katangi karrumi, nakatangi daratangi jane matamami, sangi tungkana mantono ko iya karue. Sangi tungkana katutta sala jari boriku, de tena le'ba' jananga apa punna bori kajabella. Ibatang kaleta allo-alloji silante. Assisero di. Iya. Temo kurinna. Allaka punna le'ba', le'baka nureso ndinga pana kunni ri kamma tolo nulampa kucini galle. Na'lampa kemae? Mari Kalimantan. Bellana tu. Tolo nalampa ngapa kurang musu kamma? Garring tojeng inakke punna ikau lampa. Kadudumi nyawaku bannang-bannang pa'maikku. Bannang-bannang isse. Oh, mama. Mana dia video call? Kai kukata musi. Alleka punna kucini potonu ndinna kuera ri paladangku punna kujanjang naung sede. Punna kujanjako ri nangi je'ne' matangku, sala-sala mallanga ruju le'ba' latassungi. Katau tea lakutewa ri kodia. Katau tea ri tola. Jangan begitu deh. Jangan, jangan. Kalau mau tetap mau, kalau tidak mau bilang memang sebelumnya tidak jadi. Iya, katakan. Iya, katakanlah, tidak mau kamu. Katakan. Alleka gala tera, teaji jannikuna jai sakorolo, natakkonno tongi kuciniang dile. Bisa kayuko punna kucini' ledona nakujalli karemen. Nama tong aku jika mange-mange. Alle oje. Buka mase. Apa nani perhatian kamma tau mulai ri Simboleng sa'genna nampa ledoang. Toi katte kani-kana katau ranting. Apa na? Alleko gaga tojeng, tojeng tawana na andi lepingi na pakkaleanna, kade sibija mantong sede. Kade pindukku. Ya. Kade sibija tattumigi kupasuroi, lebaki kusoro kana kupanyuke appitika. Kaninja jajodomi katena nanjari. Alle deke kukiaki na teku kapetena na cinna kusakekiangi niku bapale. Kusakekia erokangangi mate, ya amate lolo panu mutilikala lo pariai. Jangang-jangang ri tupuna kuburuku. Dede, kamma tu napadingding seng ni kelong ada. Iya, mungkin kana-kana tu kelong baji. Alle katallung tammi matena tumbami batu jarana, nakamaija kucini gale. Nakamaija ko pannagana mili baine ko punna ninyajara beru nirappang baru banoa. Jera'na mintu burane salo lampaya. Panganu memang ijera. Iya, pare memang sebelumna tena namate. Alle kakadaji galle kusse memang kana mate ri lampanna, appare tonjako iya male. Appare tonjako bunga ri topona jako buruna, bunga-bunga tinggi tea kula munri gattiro. Napapi mana matanta tea memang. Atau tea dettola. Iya. Kalau tea tidak mau. Sampan tea sudah. Ya. Jangan dinyonyo. Jangan, tidak boleh dinyonyo. Alle kakada cingi na ngende pela-pela kaka ko pela memang tong. Cina ri nakke mo iya mandile. Cina ri nakke na jai sakorolona deka kamanna mijako punna lili-lili tau. Canga-canga na batena ngerang pa'mai. Ah. Ente kamma juga kena canga-canga. Nganu kan tali-tali ki. Kanai. Alle kamanna jaga alle na mate memang andile kasi bijami mato. Oki kubane tongko ko iya mandile. Kubone tongko le punna iya pana baji, punna le'bako kubono teako mono-monoki. Takungai na appacaranga tassirasa. Appacaranga tassirasa. Jari, mudah-mudahan nakke nakiringa doa anne rong dettola. Iyo. Nah, mudah-mudahan, iya, Herul atau Elu assirasaji siagang anjo. Alhamdulillah. Anunna, mudah-mudahan. Nakke rokia. Mudah-mudahan jari anne taunga, insya Allah. Amin. Iya, pala-pala doangki lu, Lulu. Ya, mudah-mudahan kulleji kodong. Iyo. Poro kamme apa nangamaseang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad. Amin, insya Allah. Iya. Iya. Alle kakatutuimi nakke ri beruna andi leko ri taka kena puncanna keke kisallako iya nandele. Keke kisallennu jai pasai mami anjo tappe tasabea teako jalli matai. Keni iya patana-tana kalimbunna mami. Alle kota peangane ngende punna nubabongongo, alle lalaju parinring singini iya ko iya mandile. Gassing ini iya jaruma na tanucini, kucini. Punna ri alloa kusonana punna bangngi. Kupilaki pole cinna kumalle-malle. Apa seng nikana malle-malle ya? Ah, nakana tau lampa solo-solo njo, nakana dalekang balla'na, manna pi 10 taningai. Iya. Pokoknya napake nyawana. Ma'nassa tojeng nyawaya. Alleka tau tenaja nakke pangalinna tau tenaja siri'na, lamalle-malle mantoloko iya madile. Lamalle-malleko ri dallekanna balla'ta, lapakalauki mange ka'doro battapapa iya. Olo-ola sikaliku natulusu' mami. Apa nikana ka'doro batampapa? Ri tannojoi. Ka'doro batampapa. Alleka ka'dorona minjo kau, andinna niparekko papallu, nyokolo kanre mantoloko galle. Nyokolo kanre punna niako tula bunting, nia'-nia' tula bunting lanasala memang tong. Nia' tu mate bajina nataika. Kamma tau injo rupa tau ini nih bunting, apa tau mintu nakke kodong. Iya, nu mate-atea. Pas nittu mate. Oh, iya, taiya. Kan iya, poi ngapa, kan? Alleka mate lalo, lalo pina bunting kalalo piria, anjana jangang-jangiko iya manile. Ejang-ejangang ri tompo'na ko kuburu'na ko kadi nia' tulangngero ri bale bana tangngabang. Inakke minne nawa-nawai sarengku. Alleka sare-sare, sareku inakke sare kamma memang tolo, sare lajang memang tonjako iya munile. Jaki dulu jamme. Sare lajammeko sare lingka ri lingka maria, jako punna lajammeko paeng kapauanga riolo. Kummoli memang nakurigitingi talasannu. Alleka ropangi galle manna tattunge mate nangai ri nakke punna lalampa matonanga dile. Sanrapa mami ke tau boko ya ri nakke le kalaboko pae pante aku pau riolo. Isara tongi matengngai ri iya. Isaraki. Lagi sarang. Allele kupadoko iya iji kupalesso, nakaya iji kubuangi bella dende. Kubuangi bella batena iji nali, bola kuapami sarekku lakupamate-mate. Talanga bangayu tala dikupai rate. Mudah-mudahan terhibur injo kasaleorang ji. Dembeta ri Petrang. Oh, iya, iya. Iya, Bapak Abdul Rahim Dembeta. Iya. Siagang tau injo Deng Laja biasa bilang ngeri.